Teˇ hkaˇ, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui tawˆ chehˇ awˬ ve mehˍ. Teˇ hkui tawˆ chehˇ awˬ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Yuˬ ve laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Aˉ meh haˉ htaˇ aˬ ma te maˇ tawˆ la le ceˇ, laiˉ g'aˇ na laˇ ve yoˬ le. Aˉ meh haˉ htaˇ chaw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ meh kaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Yaˇ yuˬ taˆ la ca haˍ le, awˬ meh kaꞈ meh g'a ve le chi teˇ pawˆ lehˬ. Aˉ meh haˉ htaˇ jeˬ daꞈ ve k'oˆ ma ngaˬ hui kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kanˉ jeˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, aˉ meh haˉ htaˇ suhˍ naˍ riˍ htaˇ kaꞈ jeˬ daꞈ ve peuˬ hehˉ dawˇ leh maˇ ca peuˬ laˇ mehˍ le. Awˬ e ve, oˇ ve iPad teˇ peuˬ yuˬ taˆ laˇ. Behˇ yuˬ taˆ ca kaꞈ hpehꞈ, behˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ-a. Lehˬ, aˉ meh haˉ htaˇ oˇ jeˬ daꞈ chehˇ leh maˇ g'a taˆ la ve le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve. Hk'aˬ k'ai ve le awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve le k'oˆ leh le na loꞈ la ve hk'a biˇ yoˬ le. Hk'e kaꞈ hk'a peu-eˬ tuˉ k'o maˇ g'a hk'awꞈ laˇ. Hk'e kaꞈ aˉ meh haˉ maˇ g'a taˆ la ve chaw kanˉ cawˬ leh maˇ g'a taˆ la ve mehˍ. Kanˉ cawˬ leh jeˬ daꞈ ve le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ naˉ สมาคม le tehꞈ a tehꞈ k'oˆ leh oˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ gu leh jeˬ daꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ caˇ daꞈ leh ga daꞈ k'ai tuˬ naˉ hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon Laˇ hu ve สมาคม tehꞈ k'oˆ leh aˉ meh haˉ htaˇ le jeˬ daꞈ chehˇ ve le, jeˬ daꞈ chehˇ ve kanˉ hk'a tuˉ k'o daꞈ awˬ mehˍ. Hk'e k'o, tehꞈ k'oˆ daꞈ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a taˍ heꞈ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, นายกสมาคม g'a cawˬ ve naˉ, kanˉ te paˍ g'a cawˬ ve naˉ le, laiˉ g'aˇ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ law k'o hk'a dehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu ve awˬ moˍ hk'a dehꞈ teh g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ciˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Kaˇ daꞈ le naˍ, yaꞈ puiˉ mehˍ shu ngaˬ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ mawˬ le naˍ, aˉ tawˆ le naˍ, tawˆ leh a. Teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ aˉ mawˬ le naˍ le. Ngaˬ meh aˉ mawˬ le, ngaˬ mawˇ ngaˬ ไลฟ์สด kaꞈ ngaˬ aˉ k'awꞈ mawˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Chaw paˇ chehˇ a ve law, oˬ, shu shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ law. Nyi laˇ paˍ aˉ cawˬ mawˬ teˇ dawˇ a ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ dawˇ a ve awˬ chaw pawˆ law le. Maˇ k'awꞈ liꞈ feˆ piˇ a leh maˇ mawˬ ve law le. Teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ leh dawˇ leh, dawˇ i ve kaꞈ cawˬ a heˆ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Teˇ hkui chaw pawˆ pawˆ a tcuhˉ chehˇ daꞈ laˇ heˆ mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ ve a tcuhˉ chehˇ daꞈ laˇ. Eˬ le, teˇ hpaˍ tuˉ k'o liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve law mehˍ. Teˇ ha leh awˬ hk'aw miˉ gaˬ awˬ lawn ngaˬ k'o nyi maˇ mawˬ heˆ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ a naˉ maˇ nehˉ oˬ, te a ve mehˍ le, a naˉ maˇ nehˉ. Teˇ htawˇ sheˍ k'o laˇ. Laˇ awˬ suhˍ hkawˇ chi ngaˬ na g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaw maˇ g'a k'oˆ ma hk'a dehꞈ le, yaw maˇ g'a. อยู่ห้องรับแขกลูก Yaˇ mawˇ ca yuˬ tcuh teˇ hkui kaꞈ yuˬ laˇ maˇ g'a. A lo lo yaˇ k'o kaꞈ. Eˬ, le loꞈ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, a lo mehˆ kehˬ lonˉ chu kaꞈ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ shu liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ kaꞈ a mawˬ heˆ k'oˆ ma ngaˬ mehˆ. Mehˆ kehˬ chi kaꞈ a shaꞈ peuˬ leh le. Mehˆ caˆ pa ve k'oˆ ma a shaꞈ peuˬ, mehˆ kehˬ awˬ a shaꞈ maˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui chaw yaˇ chaw maw laˇ k'o mehˆ caˆ pa ve law k'oˆ ma. Le mehˆ caˆ chi pa laˇ k'o, mehˆ kehˬ awˬ piˍ chaw neˇ hui mehˆ shaꞈ maˇ g'a oˬ ve naˉ. Oˇ hk'e hpehꞈ law mehˍ chaw yaˇ chi le. A lo mehˆ kehˬ chi kaꞈ taˇ ca keu gaˇ mehˍ le, keu k'o g'a keu leh awˬ yiˇ g'a nawꞈ e k'o lehˬ le. Maˇ keu a k'o maˇ k'awꞈ mawˬ law mehˍ le, g'a keu a k'o le, maˇ k'awꞈ keu a k'o maˇ k'awꞈ mawˬ law. Eˬ, le สบายดี สบายดี สบายดี. Chaw paˇ paˇ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Beˇ chaw hawˉ laˇ hkeh awˬ teh a ve k'oˆ ma sofa hk'oˆ awˬ hk'aˬ hk'e nyi ve nawˬ. Le taˍ k'ai yoˬ le. Chaw paˇ paˇ loꞈ la chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A yehˇ yehˇ te meh nawˬ ngaˬ kanˇ paˆ e piˇ heꞈ. A lo yaˇ k'o kaꞈ diˇ maˇ taˍ, maˇ diˇ maˇ hpehꞈ yaˇ kaꞈ. Eˬ le teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haꞈ mehˍ chaw pawˆ pawˆ ve a. Nawˬ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ heꞈ mehˍ, teˇ hkui law daꞈ a haꞈ le. A lo a ma kaꞈ ngaˬ tiˉ leh, ngaˬ tiˉ g'a te ve le teˇ yanˇ le le kaꞈ, ga laˇ paˍ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Nyi ma pfuhˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve mehˍ le, cheuˬ ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve chaw hk'aˬ maˇ cheuˬ kaꞈ nyi ma maˇ haꞈ le, nyi ma maˇ pfuhˇ law k'o le, te maˇ g'a le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te g'a ve chi lehˬ nyi ma pfuhˇ ve naˍ baꞈ teˇ mehˍ le. Cheuˬ maˇ cheuˬ ve chaw a yehˇ yehˇ gu k'ai g'a-oˬ le, te jawˬ k'ai g'a-oˬ, cheuˬ maˇ cheuˬ ve chaw maˍ g'a hiˇ g'a k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma g'a cawˬ ve le. Cheuˬ jaˇ kaꞈ nyi ma leh awˬ maˇ cawˬ ve law k'o te maˇ g'a mehˍ le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve leh. Awˬ hk'e taꞈ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh, a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui puˍ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ ve htaꞈ le a yiˇ te leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehˬ haw taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o, g'a g'aꞈ ca ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ 3 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ suhˉ pawˍ law k'o kaꞈ, suhˉ peuˬ 4 nyi k'awꞈ loꞈ e yoˬ law mehˍ le. Vaiˇ jaˇ yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ 3 nyi, yaꞈ nyi lehˬ le, 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 23 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a lawn k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ le. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh zuhꞈ e mehˍ. Yawˇ paˍ cawˬ leh na paˍ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a k'o kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ a sheˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh กดติดตาม le กดถูกใจ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ hui g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม laˇ ve chi lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo กดถูกใจ กดติดตาม teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ mehˍ. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม g'a ga te laˇ le liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ loꞈ e heˍ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ te tawˆ leh hawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hpu hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ga piˇ ve le k'oˆ k'o le, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ nawˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ chehˇ a ve yawˇ awˬ to teˇ taw nehˉ le, teˇ taw nehˉ hkui sheh maˇ cawˬ law k'oˆ ma, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ hpaˇ k'aꞈ tehˬ tuˬ ve hpehꞈ hpeuˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a keu ve le. Oˇ ve awˬ pon kaꞈ a tcuhˉ g'a ga taˇ piˇ a le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga taˇ piˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve, g'a ga vuiˬ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ geh awˬ bon g'a k'ai tuˬ yoˬ. Lehˬ awˬ chi teˇ hkui a ciˉ leuˉ a heꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ gaˇ ve law k'o le, g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Nyiˇ ehˍ ve kaꞈ nawˉ ehˍ ve kaꞈ le, laiˉ hk'oˆ leuˉ a sheˍ mehˍ le g'a ga vuiˬ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ hui jeˬ daꞈ k'ai taˍ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ pon nawˬ pon te a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Aˉ meh aˉ htaˇ jeˬ daꞈ taˍ ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ moˍ teˇ moˍ teˇ chi teˇ hpehꞈ tuˬ สมาคม teˇ maˬ teh a tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh kaꞈ teh g'a puiˍ taˍ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo สมาคมเพื่อการพัฒนาลาหู่นานาชาติ teh a tehꞈ k'oˆ leh jeˬ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Awˬ meh le Htaiˇ ve awˬ meh naˉ le chaw le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ teh ve htaꞈ pa taw Htaiˇ ve awˬ meh g'a te leh le mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ a cuˇ yaꞈ geh awˬ สมาคม teh tuˬ ve a hkawnˍ g'a lawˬ heꞈ ve naˉ hk'e k'o awˬ meh lehˬ สมาคมเพื่อการพัฒนาลาหู่นานาชาติ ceˇ mehˍ le. Kaˇ laˇ liꞈ law k'o International Lahu Development Association ceˇ. Hk'e te leh, Laˇ huˍ ve law k'o le miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, uiˍ la mvuh la ve awˬ moˍ k'oˆ a law le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la ve awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Laˇ huˍ ve awˬ meh law k'o naˉ, hk'e k'o 2024 hk'awꞈ htaˇ law k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ le teˇ geh pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ lonˉ teˇ geh caˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh jeˬ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ cuˇ awˬ สนามกีฬา 700 ปี cuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yehˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ 1 ha pa January ha pa htaˇ caˇ tehꞈ k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, 11 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh jeˬ daꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a ga ha lehˬ la leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve teˇ geh g'a ga haꞈ shaˉ la k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon hpehꞈ ve naˉ le chi lehˬ le hk'e k'o ngaˬ hui cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ awˬ moˍ awˬ chi hpehꞈ tuˬ naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la ve awˬ moˍ le chi hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˬ hui สมาคม le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'oˆ k'o สมาคม k'oˆ ve teh tuˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ ti kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo teh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh aˉ meh haˉ htaꞈ jeˬ daꞈ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ kanˉ g'awˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ oˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ moˍ awˬ pon kanˉ jeˬ daꞈ laˇ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ g'a jeˬ aˉ ve, suhˍ naˍ riˍ htaˇ jeˬ daꞈ ve chaw hiˉ naˍ riˍ k'o peuˬ hehˉ dawˇ ve awˬ maˇ peuˬ law mehˍ le. Kanˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ g'a k'oˆ laˇ taˇ e ve le. Awˬ lawn k'o, jeˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ laˇ yaˇ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le. A lo mvuhˇ hpeuꞈ k'o, kanˉ te k'awꞈ la k'o, kanˉ tcuhˉ k'awꞈ la k'o, kanˉ kaꞈ hk'aˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw aˉ hk'aw gaˬ la htaˇ k'o, mehˆ muiˉ kaꞈ naˆ awˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. K'awꞈ gaˬ la k'o le, awˬ chiˇ awˬ yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ te caꞈ a k'o, teˇ pawˆ lehˬ le, awˬ moˍ awˬ pon kanˉ k'awꞈ te a k'o lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve yoˬ le. Teˇ haˉ haˉ k'o, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ heˆ hkiˇ aˉ mehˍ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ k'awꞈ hehˉ ve kaꞈ cawˬ ve le hk'e k'o, le, hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui Facebook hpawˇ kaꞈ keu maˍ laˇ. Oˇ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve tuˉ k'o maˇ g'a keu maˍ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ jeˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, jeˬ daꞈ htaˇ k'o dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'o, k'oˆ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ a tcuhˉ maw ve teˇ hpaˍ ca cawˬ ve htaꞈ pa taw le, chi ma ma mehˆ hk'oˆ maˇ tawˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kanˉ te paˍ ceh le, Zoom awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a kaꞈ jeˬ daꞈ ve naˉ le. Chi kaꞈ aˉ meh aˉ htaˇ maˇ te le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ tawˆ la ve le k'oˆ ve htaꞈ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htoꞈ tcuh laˇ ve naˉ le, kanˉ cawˬ leh awˬ moˍ awˬ pon jeˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ htoꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu te lawˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve 24 naˍ riˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ leh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ, teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laiˉ nyi laˬ deu tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh laiˉ nyi laˬ laˇ k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ ve iˉ kaˆ teuˇ ve naˉ, Heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ kanˉ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hk'aˇ suh law k'o, yaꞈ nyi lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Andaman hpawˇ kaꞈ 80% law. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 80% ceˇ mehˍ htoˇ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ. Leh kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ 70% tehˆ g'a ve ceˇ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ a ve. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kuˇ htiˆ hpawˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ a tcuhˉ kaˇ feu laˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'aˬ hk'e le kuˇ htiˆ hpawˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ tcuhˉ hto feu laˇ mehˍ le kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ law. Teˇ ha ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le 70% ceˇ. Oˬ le hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ na hpawˇ k'o hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Leh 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 le mvuhˇ haw chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ meuˆ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ le suhˉ pawˍ. Le 24 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 40% k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. 40% ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ gaˬ la taˍ ve le k'oˆ k'o le, จังหวัดน่าน แพร่ ลำปาง hpawˇ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Eˬ le 40% ve chi kaꞈ เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน maˇ mawˬ heˆ mehˍ le ลำพูน kaꞈ maˇ mawˬ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ จังหวัดน่าน แพร่ ลำปาง hpawˇ le ตาก กำแพงเพชร hpawˇ 40% hk'e mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ le mvuhˇ hpawˇ leh. Yaꞈ hk'aˇ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน le แม่ฮ่องสอน hpawˇ law k'o 40% ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo maˇ geh a law mehˍ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve naˉ, hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le 23 nyi 24 nyi hk'a gaˬ suhˉ pawˍ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve teˇ kaꞈ teˇ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ htuꞈ la ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˬ k'a luˬ ve seˆ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ chehˇ mehˍ. Caˉ leh nyi law teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve chaw hehˉ jaˇ tehꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaˇ k'oˆ ma, hehˉ toˇ hehˉ a ve yoˬ le, ngaˇ cuꞈ hkawꞈ miˇ ni cuꞈ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ nuˇ hpawˇ mehˍ nyi a nyi ve chaw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw suh maˇ jaˇ law k'oˆ ma le, chaw suh maˇ jaˇ law mehˍ le, chaw suh maˇ jaˇ law. Ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ nyi ve aˉ nyi htaˇ law k'o 100 g'aˇ hpaˆ suh ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ teˇ pawˆ le 200 g'aˇ hpaˆ hk'e k'awꞈ gaˬ law mehˍ. Le Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw le chaw suh ve hk'a peu-eˬ 268 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ chi teˇ hkui. Hk'e te leh le mehˇ a ve kaꞈ 100 g'aˇ cawˬ heˆ ceˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ ca suh naˍ maˇ suh le. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve ngaˇ cuꞈ hkawꞈ miˇ ni cuꞈ hiˆ a ve chi le, a lo chaw suh maˇ jaˇ law mehˍ chi teˇ hkui chaw suh a ve mawˬ ve naˉ le. 268 g'aˇ ceˇ hk'e te leh mehˇ a ve kaꞈ 100 g'aˇ cawˬ heˆ ve yoˬ ceˇ mehˍ. A lo ha k'aˉ jaˇ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw ha k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ mui hiˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo miˬ paˆ ce laˇ leh miˬ paˆ teꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ suh ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ suh maˇ ceˇ chi teˇ pawˆ suh maˇ ve lehˬ yaˇ ehˉ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a lo le maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ laˬ-oˬ le yawˇ hui geh awˬ teˇ geh nyi ma luˬ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. A lo miˬ hiˆ ve toˉ k'o hk'a caweh lehˬ hehˉ a ve law mehˍ le. Yehˬ kaꞈ paˆ e maˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai seˆ k'ai maˇ jaˇ law. Video teˇ hpaˍ kaꞈ htawꞈ g'a law k'oˆ ma, aˬ miˍ cehˬ maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ ve, aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ k'o kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo k'ai chehˇ a law le. Teˇ hpaˍ k'o yehˬ hk'aw chehˇ a ve le, paˆ ceh laˇ leh yehˬ paˆ teꞈ pehˍ ve le. Hto ha k'aˉ jaˇ. Shu video htawꞈ g'a ve teˇ g'uiˬ cawˬ law mehˍ le. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw chaw 200 g'aˇ hpaˆ suh law hk'e te leh, chaw mehˉ a ve kaꞈ awˬ ha g'aˇ hpaˆ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ a lo nyi ma hk'a luˬ lawˬ lawꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ 268 g'aˇ hk'e mawˬ ceˇ le. Chaw suhˍ ve mehˉ taˍ ve awˬ ha g'aˇ hpaˆ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Kuˇ htiˇ awˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kuˇ htiˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ feu taˇ laˇ lawˬ. Kuˇ htiˇ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le. Kuˇ htiˇ hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh, le kuˇ htiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Cawˬ maˇ law mehˍ le. Kuˇ htiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ moˍ fiˇ cuˉ dueh te k'o tcuhˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ kaˇ yaꞈ k'aw nehˉ k'o le, mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Teˇ nyi le le kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ le. Maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ naˉ hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma yawˇ chi awˬ le, mawˬ htawꞈ g'aꞈ leh mawˬ htawꞈ kaˇ kaˇ yawˇ mvuhˇ hpyawˬ tsuhˇ taˆ leh hk'e te g'aꞈ k'ai maˍ ve ceˇ k'oˆ ma kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo le. Chi hk'e chaw te maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve law hk'e k'o yawˇ htaꞈ suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo saˉ taˆ leh htawnˍ hk'aw yuˬ haw ve ceˇ mehˍ le. Shu awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ la ve naˉ le, อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ ve law k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ hkehˍ daꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ mawˬ htawꞈ caꞈ hkui teˇ hpaˍ shu te laˬ ve awˬ leuˉ gu htehꞈ ve maˇ k'oˆ, kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, บริษัท kaˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la taˍ ve awˬ leuˉ teˇ hpaˍ te htehꞈ ve leh, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Taˍ nyuˬ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ muiˉ tuˬ a hkawꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ บริษัท awˬ hk'aw lo te tawˆ la taˍ ve awˬ leuˉ te htehꞈ keu htehꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ, สำนักงานขนส่งทางบก hpawˇ a hkawꞈ g'a lawˬ heꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mawˬ htawꞈ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o, mawˬ htawꞈ mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ yawˇ hui awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ hui awˬ pon k'o hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e te keu ve kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ. Kaˇ maˇ k'oˆ, mawˬ htawꞈ maˇ k'oˆ le, mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ te ve kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ chi hk'awꞈ hawˇ ve law k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ gaˬ la ve yoˬ mehˍ le. Yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ mawˬ htawꞈ kaˇ yuˬ leh le, kaˇ kaˇ yaw maˇ k'oˆ le, mvuhˇ haw maˇ k'oˆ le, mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ le bvuhˬ jaˇ ve te g'aꞈ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ iˍ daꞈ ve chi hk'e te ve law k'o, a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hawˇ ve law k'o leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ vuiˬ piˇ g'a ve hk'a shuˍ le, shu awˬ pon leh le, mvuhˇmiˬ awˬ pon leh shu, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ naˉ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawꞈ naˍ ve le, bvuhˬ tehˉ k'u naˍ ve, hkui g'awˇ naˍ ve, hkui g'awˇ suh naˍ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, tu tu mui mui k'ai k'ai laˬ laˬ le chi hk'e teˇ te naˍ ve law k'o le, naˉ naˉ k'o na-e ve hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˍ hk'e jaˇ ve chi hk'e hpehꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi chehˇ cawˇ law mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ heˆ awˬ naˉ le, a shaꞈ toˉ k'o a tcuhˉ gaˬ la-o ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ cawˬ cehˬ nyi naˍ ve ceˇ, bvuhˬ tehˉ k'u naˍ ve le, mvuhˇ awˬ le, hkui g'awˇ suh naˍ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ naˍ leh, naˍ jaˇ laˇ leh ca tehˆ nyi ve chaw awˬ shaˍ diˍ, ehˉ tiˍ diˍ le chaw awˬ caˆ taˆ la ve jawˬ caˆ htaꞈ ca nyiˉ teꞈ ve law ceˇ le. Chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui naˍ ve chi kaꞈ le hk'e k'o awˬ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ k'awꞈ htawnˍ nyi, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ htawnˍ nyi leh mawˬ ve ceˇ, awˬ shaˍ diˍ ehˉ tiˍ diˍ jawˬ caˆ awˬ hk'oˆ awˬ ca nyiˉ teꞈ ve hk'e k'o g'a hpiꞈ leh, oˇ ve g'a yuˬ baˬ ve naˉ le hk'e k'o g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ jaˇ heꞈ htaˇ haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, na-e tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ jaˇ leuˉ jaˇ awˬ leh naˬ jaˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ htaˇ e leh ca tehˆ mawˬ ve law k'o le, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la mehˍ. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ hk'aˬ ma chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi-o ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o naˬ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw laiˉ ceuˬ htaꞈ heuˆ a laˇ k'o le, gu tuˬ naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma daꞈ k'oˆ kaꞈ le, a naˬ htaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ leh maˇ shawˉ meuˇ lehˬ, naˬ shaˍ te k'o shaˍ naˬ leh maˇ na puiˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ ca cawˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi chehˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, liꞈ k'awꞈ caˉ henˇ k'ai tuˬ ve awˬ pa awˬ e ga maˇ g'a ve teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ henˇ tuˬ ve ทุนการศึกษา teˇ hpaˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve chi teˇ ha pa 12 nyi htaˇ kaꞈ ใบสมัคร taˍ hpehˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, 31 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh-a ve ceˇ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ ใบสมัคร g'a shoˍ ve naˉ. Hk'e k'o ใบสมัคร hk'aˬ kaꞈ yuˬ ve le k'oˆ k'o le chaw ทุนการศึกษา มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่ k'oˆ ve เพจ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh le nawˬ hui เอกสาร teˇ hpaˍ ca download veu laˇ leh print tawˆ veu laˇ leh bvuhꞈ shoˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ to nawˬ k'ai leh ca shoˍ-e kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. Maˇ heˆ leh le, maˇ heˆ leh le, ไปรษณีย์ hpawˇ feu piˇ kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. Nyiˇ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่ สาขาเชียงใหม่ law k'o le สามพระเนตร hpawˇ อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo saˉ naˉ teh taˍ ve yoˬ. Leh เชียงราย hpawˇ law k'o le มูลนิธิศูนย์ชีวิตใหม่ สาขาเชียงราย le ตำบลริมกก อำเภอเมือง เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve law. Hk'e k'o le ใบสมัคร teˇ hpaˍ g'a ca shoˍ-e ve law mehˍ le. Hk'e te leh shu na laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ม.4 k'awꞈ caˇ henˇ k'ai leh มหาวิทยาลัย ปวช ปวส caˇ henˇ k'ai tuˬ ve awˬ pa awˬ e ga maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ chaw ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ piˇ hpehꞈ ve ceˇ. Shu k'oˆ-a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh geh ve law k'o naˉ, ทุนการศึกษา มูลนิธิชีวิตใหม่ le ศูนย์ชีวิตใหม่ awˬ hk'aw lo ทุนการศึกษา piˇ tuˬ ve ใบสมัคร teˇ hpaˍ chi teˇ hkui hpehˇ tawˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh 31 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ ใบสมัคร teˇ hpaˍ shoˍ hpehꞈ ve ceˇ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ yehˬ te ve law k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ chaw le yehˬ hkuiˉ daw hk'a dehꞈ g'a ti yeˬ ve le. Yehˬ hkuiˉ daw leh maˇ hawˍ leh maˇ ti yeˬ ve law k'o, yehˬ paˆ e peuˬ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ hiˉ tcuh le. Liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ law k'o liꞈ hk'a dehꞈ hiˉ tcuh. Yehˬ k'a ca ve awˬ yanˇ law k'o yehˬ k'a le g'a ca ve le. Awˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ yanˇ leuˉ e law k'o suhˉ ve ehˉ huˍ e ve hk'e le yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ law k'o le hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh ca le. Yehˬ k'a ca ve awˬ yanˇ k'o yehˬ k'a ca le. Kanˉ te caˇ ve awˬ yanˇ k'o kanˉ hk'a dehꞈ te le. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Mawˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le ngaˬ hui kanˉ te caˇ maˇ g'a-oˬ. Kanˉ te caˇ maˇ g'a laˇ k'o le aˬ ma yuˬ caˇ tuˬ le. Laˇ htaˇ ba ga laˇ ve ceh law k'o caˇ maˇ lawꞈ le. Teˇ ha pa ve a 600 baꞈ taˍ leh 1000 baꞈ ve chaw maˇ lawꞈ mehˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ teˇ nyi mawˇ la htaˇ na laˇ gawˬ la htaˇ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le kanˉ te puiˉ a htaˇ kanˉ te caˇ htaˇ law k'o hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le. Mawˇ la htaˇ yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon kaꞈ leh k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve awˬ meh bvuhˬ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo liꞈ caˇ hiˆ k'ai tuˬ awˬ pon hk'o taˇ piˇ ve ceˇ le. มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo lehˬ le ปริญญา hiˆ ve naˉ le ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก cawˬ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ปริญญาเอก hiˆ awˬ peuˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ le. Oˇ ve k'o doctor k'oˆ ve naˉ cheuˬ jaˇ-oˬ ve teˇ hk'ehꞈ yoˬ le. Cheuˬ jaˇ-oˬ ve teˇ hk'ehꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ga ve k'oˆ loˬ naˉ le hk'o taˇ piˇ ve ceˇ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo liꞈ caˇ hiˆ k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ k'awˇ chaw ceuˬ ceˇ mehˍ le hk'a dehꞈ na le. Yaˇ chaw le yaˇ chaw kaꞈ ceˇ, monˉ chaw ceuˬ kaꞈ ceˇ, yaˇ oˉ chaw ceuˬ le hk'e mehˍ, miˇ k'oˆ ve le yaˇ oˉ miˇ k'oˆ ve chaw ceuˬ naˉ, Aˍhkaˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ, Liꞈ sawˇ yaˇ, Laˇ vuˉ aˆ ceˇ aˉ vaˬ k'oˆ ve hehˉ le Hk'aˍ muꞈ ceˇ le, Maˍlaˍbaˍriˍ, คนตอเหลือง le คนตอเหลือง k'oˆ ve ceˇ mehˍ hpiˉ tawˍ luiˬ aˉ k'o maˇ hpehꞈ คนตอเหลือง g'a k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ k'awˇ chaw ceuˬ htaꞈ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo liꞈ caˇ hiˆ la tuˬ ve naˉ le hk'o taˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o มหาวิทยาลัย chi awˬ hk'aw lo hk'oˆ taˇ awˬ hk'aw lo สมัคร hpehꞈ leh g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ, chaw lehˬ le, chehˇ kuiˬ awˬ ti chi awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ awˬ ti yehˬ naˍ baꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ve law mehˍ le. Hk'a peu-eˬ awˬ ti teˇ hpaˍ na mehˍ, จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ chehˇ a ve chaw ceˇ, กำแพงเพชร เชียงราย เชียงใหม่ ตาก แม่ฮ่องสอน น่าน แพร่ เพชรบูรณ์ พะเยา hpawˇ พิษณุโลก ลำพูน ลำปาง สุโขทัย และจังหวัดอุทัยธานี hpawˇ ve chaw ceˇ. Le จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ naˉ le, สำเนาทะเบียนบ้าน awˬ ti จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve chaw yoˬ. Hk'e k'o สมัคร ve kaꞈ le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chehˇ laˬ ve kaꞈ, yawˇ ve kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ g'a k'ai piˇ ve ceˇ le. จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ naˍ baꞈ tcuhˉ loꞈ la leh chehˇ laˬ ve naˉ. Hk'e k'o liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve ม.6 hiˉ peuˬ a ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ le ม.6 hiˉ peuˬ a ve naˉ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui hpaw leh haꞈ yuˬ ve lehˬ, le จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve ข้อพิทักษ์ maˇ g'a te yaꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ k'awˇ chaw ceuˬ htaꞈ มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo liꞈ caˇ hiˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le hk'oˆ taˆ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ 19 g'aˇ piˇ laˇ ve law mehˍ le. 19 g'aˇ ve k'awˇ คณะ ceˇ. Yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve คณะ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a leuˇ hiˇ ve naˉ. Aˬ ma aˬ ma le k'oˆ k'o le คณะมนุษยศาสตร์ ceˇ, คณะศึกษาศาสตร์, คณะสังคมศาสตร์ le คณะอุตสาหกรรมเกษตร, คณะสัตวแพทยศาสตร์ le คณะบริหารธุรกิจ, คณะเศรษฐศาสตร์ le คณะรัฐศาสตร์ le รัฐศาสตร์ประชาศาสตร์ le คณะนิติศาสตร์ ceˇ. Hk'a peu-eˬ k'awˇ คณะ chi ve awˬ hk'aw lo g'a leuˇ hiˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hpaw leh laˇ สมัคร ve chi kaꞈ le 28 nyi 10 ha pa chi awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ le สมัคร ve awˬ 1 ha pa suhˉ 1 nyi taˍ leh 10 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. 1 ha pa suhˉ 1 nyi taˍ leh 10 nyi, 2 ha pa February ha pa hk'a gaˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, คณะ k'awˇ คณะ chi le yawˇ hui hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ le. สมัคร kuiˬ awˬ ti lehˬ nawˬ hui chehˇ taˍ ve a hpuiˇ awˬ hk'aw lo ceˇ ที่ว่าการอำเภอ ceˇ mehˍ le. A hpuiˇ awˬ g'a ca yuˬ e ve law mehˍ le ใบสมัคร kaꞈ le naˆ le โควต้าภาคเหนือ ชาวไทยภูเขา ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve a yiˉ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ม.6 hiˉ peuˬ a ve law k'o le, nawˬ hui kaꞈ ca nyi leh ca สมัคร nyi leh liˇ hiˉ gaˇ ve คณะ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, ใบสมัคร chaw a hpuiˇ awˬ hk'aw lo g'a ca yuˬ leh g'a ca caˉ daꞈ e ve law tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ lehˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ laˬ leh ca jeˬ daꞈ la ve awˬ hk'aw lo naˉ le, APEC k'oˆ ve awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi teˇ hkui ngaˬ hui รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ le, yawˇ hui kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Saudi Arabia mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ chaw naˉ, Saudi Arabia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ miˬguiˬ hawˉ iˉ kaˆ chawꞈ tawˆ ve chi teˇ hpaˍ hiˉ tcuh tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le. รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw Saudi Arabia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ chawꞈ ve naˉ le, nawˬ hpawˇ kanˉ ca te tuˬ ve, ca hiˆ ca te leh ca te jawˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh te k'ai tuˬ ve, chi teˇ hkui กระทรวงแรงงาน hpawˇ awˬ hk'aˇ gu leh Saudi Arabia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, a lo zuhꞈ mvuhˇ guiˬ te mehˍ yaꞈ puiˉ chi le. Hk'e te leh le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงเกษตร hpawˇ kaꞈ ทุเรียน suhˍ maˇ k'oˆ ลำไย suhˍ chi teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ k'oˆ leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ suhˍ tawˆ e leh hawˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ le chi teˇ hkui กระทรวงเกษตร hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le. iˉ shiˍ maˍ shiˍ leh shu mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ hawˉ tawˆ e g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui te mi, iˉ shiˍ miˬ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hawˉ tawˆ e k'o, neˉ hui iˉ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 562 g'aˇ loꞈ la law, Facebook fan page hpawˇ 1200 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ le awˉ lawˉ teˇ geh nyi nyi shaˍ. Hi hi สบายดี ceˇ e le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ ngaˬ piˇ kaꞈ. Naˍ bon law kawˇ kaˬ laˬ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Hi hi k'oˆ leh ได้ยินเสียงก็ดีใจที่สุด ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ leh saˍ laꞈ ma awˬ meh hk'e k'o leh saˍ laꞈ ma meh haˆ maˇ mawˇ law k'oˆ law e. Aˉ nyi htaˇ hk'aˬ k'ai ve le ceˇ, aˉ nyi htaˇ hpawnˬ daꞈ ve le, hpawnˬ daꞈ leh maˇ g'a tawˆ la ve, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Mo be k'oˆ leh na chehˇ ve mehˍ, nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ. Aˉ yehˬ meh na vaꞈ na laˇ kaꞈ le, hpu siˍ kaꞈ Laˇ hu paˍ kaꞈ, nawˉ hpa do kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Te leh awˬ Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Facebook fan page hpawˇ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ laꞈ naw peuˬ teˇ hpaˍ teˇ hpehˇ taˆ laˇ mawˬ. Ngaˬ hui geh awˬ pehˬ jaˇ law, hpehꞈ jaˇ law hk'e k'oˆ le naˍ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ le awˬ meh k'oˆ laˇ le, chaw g'aꞈ ca k'oˆ laˇ ve awˬ meh k'oˆ laˇ le, Messenger hpawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ, a mvuhˬ g'a ga g'aꞈ ca laˇ le, ngaˬ g'a ga g'aꞈ ca laˇ. Meh puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve 26 nyi 11 ha pa 2022 hk'awꞈ caˬ suhˉ caˇ ve teˇ g'aˇ le le ca geuˆ la mehˍ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ ve ceˇ. A loˬ, nyi ma k'ai jaˇ, teˇ g'aˇ le le kuˬ laˇ ve ceˇ le. Meh puˇ lonˉ hpawˇ 26 nyi htaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le. Chaw mehˇ a ve g'aꞈ ca daꞈ gaˇ ve law k'o, Messenger hpawˇ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ a laˇ le, awˬ ma meh ve le, a shu teˇ g'aˇ g'aꞈ ca ve hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn naˉ le, liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ ka laˇ k'o g'a ga g'aꞈ ca laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A lo a meh haˉ meuˇ a maˇ g'a zuhꞈ leh zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ la ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ le. A mvuhˬ teˇ hkui sawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ leh chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh sawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ha lehˬ dawˇ sha daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.